Ambasa Nalisora area o door to door campaign khlaikha 47 Ambasa block Tipra Mothani adongrok panchayat chongbari no rwgwi. Remtham panchayat chongbari o Tipra Mothani wngwi bo batainai tongo hwnwi no o salo 47 Ambasa block president Premlal Molsom song kok pirikha. Boroni logio teibo tongkha Sanjoy Debbarma, Animesh Debbarma tei Surojit Mok songrok. Takhuk media no hambai. Tini 4 tarik Robibar, August 2024 Robibar. Chwng tini 47 Ambasa Block Committee ontorgoto tabuk to jotono sai mano Gram Panchayat election wng tongo. Hwnkhe chini 47 Ambasa block bisingo omo Purbo Nalisora, Purbo Nalisora Gram Panchayat 8 number ward. Chini prarthi rokno twiwi no chwng tini door to door campaign khai tongo. Oro chini prarthi tongo Panchayat Samiti ni borom gwnangjwk Suma Das tei Gram Panchayat ni member Binarani Debbarma tei Suresh Debbarma. Borokno twiwi chwng tini door to door campaign khaikha. Oro chini 10 motamuti voter. Phiyaba chwng tini door to door happhuru poriskar wngkha je pura positive chini Tipra Motha phaising. Karon saimano oro CPM candidate tongmani, borok BJP rok humki dumki riwi borokno withdraw khai rikha. Ang bwkhe jara CPM voter rokbo borok decide nakha je Tipra Mothano jiti rinai, karon 5 bosor o Gram Panchayat o BJP chalukjak, kunu unnoyon khailiya, abo borokni khuktwi nokhormani. Hingkhe borokbo asa bisas narwgo, chwng santi sompriti nango, chini gram unnoyon nango, abono se chwng decide khaikha. Ang bai Tipra Motha jara candidate rokno, Panchayat Samiti candidate rokno, borokno o anaros mariuno vote ri kwplai khainani bagwi jotono chaitok lai tongo, aboni very very fruitful. Chwng tini door to door campaign khaiman jagao nukha, o ward 100% jitinai, omo simi biya. Purbo je Nalisora Gram Panchayat abo 100% chini Tipra Mothani yago phainai abo clear.